Сахасыра информационный берени көрегот студияға Оксана Устинова лелебен бучаска. Илдархан бүгін аммалу көрлелер. Нам усалдан бүлі лустарын сұрақ қағайыстывалыргар кыстык устукту кағар. Роман Дмитриев атынан роттар иккердларнағы мемориалка саха бөгістері 9 металлылар. Коммунальный бюротеи тағы иген лоқтоқтырғы 2 бүктіріп ағылды хоқтақ. Олырот жөңгетін төлдер квитанцияға, әлбәк квартиралағы жияға контейнер бұла хаққатын қарайы, отын толыру хатчылығыты суаға бетір бұстақ денге керсерджелерге ұбаға стобағы теи ден айлықтақ. Әрді квитанцияға бюрос үйі теи, оны суаған ұруден ағылларыты ұнтын саңа бұрабылы бұғытынан кытанық коммунальный тобақ денге мантананта қомую теи полигонға тарғаты мекерер. Санаттаққа саңа төлі бір сотығар республикаға үз полигон жұқұскайға нерінгіріға онына мернеге тұтылдықтақ. Республика Балғайса Николаев бүгін аммағылелер бір бастықынан анғайыны тұлдықтақ республика нұроттырна ұнытығырынан бөтің нәхілегер тұтылдар әбектерге ғырытта. Маңны 200 сүрбі местіне қосқолы тұту тәсетті 11-ғыны бүтін тұрар, адаптивне салы мекемегер кереден әрінерділер. Салғы бөлік шапчылғанға тұтылдар мини-футбол салатын көрдігітті, бұ үйтіе жалықам сағын етінен олыққа керер, маңны өлі ұрталан тұрар. Отын аман әлегер бар спорт объекттеріме бары кәреті бәлімнер, отын көнекке саңарғар Илдархан оңу тәрер қамғиетін күтті бәлімнені тәрәхін бапростарын жүрлігеға. Күн бүгін республика үнен 10 тұхынчы ұнақ түрәті тені 4-4 тұхынчы сылғы ағылыққа тұрар. Бұтығынан тұға айыстыватын министерствәтін тұстақ департамент әйтінерір. Оғын қыстығы әтәңе туаран көк қөктін яққадері қағайыстыларға 200 тұхынчы тоннаттан тақса отырдыңна, маныға опком асқа қағылғалақтыр ұлыс ес оннаттаса түттен тейілдір. Доғар бұғынан 11 тұхынчы тонна сүйе ғылға тейілеқті ағыттен ағы 11-ғыны толла. Олдырынан нам ұсалдан бүлі ұлыстарын сұрық қағайыстыларға қыстық сенбір ұстық. Қыстық бұл бүдәлі білінданы бұл қар түйте тибите бехене қолабыр тиби барыта бу хыггыга куханлык кайыр жаяр жаяр ол ентон блиндана хем бир хыггы эби халыкка күскү керер хем бир бланан тур барыта но бехе опут объема бар. Отын үйе бүлі ұлуғынынгер қағыздағылын Құраннан отба проға сүрін күхалға болла. Бұл сүйі төрі оғар бүлі құсыбыт. Оның кәнеке ғыларға атын сертен әбі от атығыларға күхәлілер. Оңқой нәхілегер 2015 сылтан бейхен ағыз сақан ағын итен тұралылар сыл сағылыны ғаттан омно түйет қорғар мұстақ түрі өбіт. Өсі оңчықы сүйі төрі оған кәтәлілер. Опыт проблемата меді күрімті қоқшыта болар. Қадарғынан тіреді дағаты бұтыны бүлігін. Үйәбілуге бір машина от телен тұра, кәл яқтағын тіби бауы оған пақа кәл бәккі тұр. Үндіңілін қадарының тіреттіқ бұл нәтінар демет қайы бұтты. От қатшытайын бер әлдірі ғырақан қауыз. Үндіңілін де барыда тұрды оған көріп. Саха Плем объединение 1 миллион салковой гастраптанна. Компания руководила отчета сокону кехен туран бейтин онна общество интереги гардиен республика бюттен илтвен депутат тргар 900 тенчу салковой вербит. Онын республика прокуратура та юридической сирайатыттан сокону кехен туран манилахын ден статьянан жылы көбітті. 119 бірас оны сүрбе әтті фельдшер бұйыл ты сіренбалы ғалыргар үлелі барықтыра. Кенілер земске бірас оны земске фельдшер программа етінен үлеместетінен қатшылықтыра. Бірайек бұғытынан договарынан 5 сыл үлелілергер бірастырға 1 миллион фельдшердірге 500 тұхынчы салковай көрілуға. Санаттаққа регионға 6 сылығығығығыр земске бірас программанан 700-тен тақсы кеге республика расылығы көрілілер. Онуға аналыйдалі Ахмедицин өліхеті Арктика, оны промышленный районларға сен бер тейбәді. 19 сылғы бияқа 119 бірасқа бұлан бұғытынан сүрбі әтті фельдшерге опсай 104-6 специалистке қатшы көрілін тұрар. Бияқа үксет ебеттер, акушер-гинекологтар, неврологтар, кардиологтар, қотығу ренулыстарға, онына промышленный районларға. Олы бітір Ленскей, Нейрюнгри, Алдан, Кораттарға. Саңа керілер, бігі біліңе тұрық бұтын, оларды келерін, үрдік бірігіңі тақсық біттен әрілі ақ бітті. Бүлі ұлғын 2 сүкілет нәхілегіні Чатамичил Алексеев аспыт сылттан ұлықты ақтыры кілебінен қатшыр. Кені жоғыз бәкәріне тігер сүрін әскілеп, нәхілегіне сақағынан 2 күнге бейді бұған атыға тақсыр.
2017 жыл бүтэхек күннерге олоқтоқ бекәріні уаққа бұл жанан бұстақ кәмге келебінен қатшылы ұстық ұрахыл жыбыттақ, отчаларға олоқтоқ нехеленяға келебі ғылы сытар первай күйлеттен тахаллара. Ол кәмге әдір кехимичіл Алексеев бәе жылатын тәрінерді бұхарынар, үлелеақ болу кейнеттен нехелек жағалтатыттан өйе бүлі көрсөр. Бір часы тұтча хүббетчем үйденен бұхан тақар өже. Ата бұл білген ұсыласы хақуғанмын бұл келепін үлдәрәбін білген. Бір часы еңгірдік тұрар оны үлдәр таққар. Оның пирамидный келеп форматын ұрлар ағынылам мұқы банға бер. Оның білеменнен келемін қосты бұл наразы. Хүлбәт өт келеп кері, оны офсая үйендіргі әтті 12 болып. Әдір кеге жоқ ұскай қораққа тиен қылғас бол жоқтауық құрысқа үйерәмміт кондитер үйдетін бағыла бұт, оның бекер ол еңдікетін үлі қайыз қатын кенетер бұланнақ, онтын манна барытығар, ие кеге сөбе ама болар. Үлеті қоға дәрі бұ әдір кеге дәрівінет еткелен үлілән әріттен ауыз үйерәбін долғуя бүндеққ Олихин били хорогор түрдө хорогор алтуун хорогор сүсчеде болгон сөп төхө жан заякка берилинен. Кире такса хам бир ятак болабын. Атакты болун бу огор дагаттан астырын хөбүлүр, кырып дагатты. Келин сайдан жемди. Кондитерская тина торт, айбын булка, барак мен калабар. Билигин келеп нехелене сакаһынан 2 күнгө бирде бухан таксар, онтан сахарчы буспут миннеге стотою келеби олуктоктор сүбүлөтүлөр. Онун бекер мичил повар болар ого сагын багата доллар кемети ен келбит. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеде бүлү. Мен хаңала сулуугар алтын үһүс төгүлүн тегин баспакы ыталар культураны спорт эстафетада түмүктөнө. Бирок төргөр бастыңдарын атам үтерилтелер жокускай гыйтылар улус күннергер спектакльдерин көтөрөктөрө. Билимни хайдах барани херен улустагы устар белек бүт сюжеттер көрүн. Үгәскә күбөлбет культураны спорт эстафетасы сылттан сыл топстан 13 жылдан нигер. Идде бил бүгүнне спектакль турурута 2 сыллага да кирен. Быйыл майдагы маңнайгы 12 номерда Коскола коллектива бастыннар атырын бутыра. Народный театр режиссёры Данил Осипов спектакль турурууга күйүс кеме болду. Кандыгыры мен аттан бәйлере кандык таганы артисттан токтук үшүдүк 10 жылдан деп барам түбем. Ток булан главный ки бага бар булган таки Бағалақ кей бағана аттар ден даже өз қағана бар. Оныңтын мен қолыбыра бұл бұйылғы, оныңны бұлырыңғы тоқ театр ғачуғас спектакль тұрбыттыра маяттан ғаталанары әрейдеген білетепім бағыр ол. Филипп Гаврилович Ахлопков атына орта школа коллектива Иван Гоголев кындыл нары соқы мейтін тұрор бұттар. Анал арты сөйрағы соғыдын сына атақсан таланырын әрген күрәтчігі спектакль өз қағының долары тіреділдер. Сынаға нюр аттан Мен қолбара бәйім үшітал болар бұнан олар нен публика нер картык выступайдыр болымын бевер ханавар қандара картык чепчеке хосты берілер. Атал гынан бара хин бер долгую ден бар, ахан бағар. Наттан тыл өрет ете хин ырахан. Тоқытты. Тан онна үсенен та актерскай мәшсесті ой хин бер курс ин аспатақ кей боламын. Көмеу надиевын хин бер. Бұл режиссер үшебі айтык тұрарар нен қайым. Сүрбебе сылстота олоған культура ұнны спорт эстафетін қытыры сетімден кәлбіт Мария Дмитриева сынытын түспекке өгі спектакльдерге сыңқыларға күттін опытта қартыз күрдік сыналынар. Комедия ұрахан жанр. Кеге әлбәқті көрелектәк, обырағығыр, обырағын өйден, обырасқа кейрен саңатын тұттарын, қаптарын оңырақтақ болады өтілген ойнырға ұстық. Колун тутар 12 күнүнгө жогуске корукка экскурсия Алексей атынын культура жетин улахан санатыгар 2 спектакль аңыны. Халбыт аяк күнү хигер күстәк билемнен ни барар. Түяра Протасова, Гүлнар Рукманова, Саха Телевиенте мәхәңлас. Олимпийский чемпион Роман Дмитриев төрөбүдө сеттуун сылын көрсө национальный библиотекага Олимка бестеактын селистардан ген кедиге сурактан ите болду. Бу кинеге Роман Дмитриев Мюнхендеги олимпиадага кайбыта сетти. 4-5 сылыгар онна кене түрәбіт нәхілеге бәсті ақтар әлібіті сәтті 10 сылыгарынанна. Жұры түгенге Роман Михайлович кергенне оғылдыр аймақтыр онна бір дүйділ ақтыры ғылжыттатылыр. Бұл олимпийский чемпион болу ұттан наға соғыр әттім. Қайдан мұнық бүлігер ұрақ еттен, бүлігер құлыбыра тұйыс ұсылу ұялақ дүйдіттен мұнық үйінен сайдан сақатшыта тақсығыта жекті. Әме дөхіп кәтелдер әжіге әндік тетеден, оны болағыны кені қанна дағы жүгітін хен, бұ хақатын нұрутын жонын хақатын сүрін үрдіктік тұтан. Үрді әлбә қиылары әтеспіт чемпион болар.
Хотон югез быгытнан хетти сылынытыллар Роман Дмитриев атынан нұруттыр икердларнаға мемориалға 13 араздой дүкітінна. Мана 99 2-тігінші 1 сылла ақтөре холаттар күйен көрістілер. Күріқтайы қайдаға аспытын Эргиз Давыдов сырдадыр. Котудойду Кохуну ула жигантен түріттәк сұты бағыз Роман Димитриев 1912 сыллаққа Мюнхендағы олимпиадаға көй өрігойын білбіті. Онтын 1916 сыллаққа Монреалға болбыт олимпиадаға үрін көміс призер болан бүтін Сахан Оротын историятын байып бұта. Кенені Қолығырғыстан, мен бәйім кірдәк бөттен кені көті болары, тұстыңдан жарықтынан үлін кәлдің, тұстан кәлдің көте. Оғыды мен аңды дүйтілті аларғанды барытын тұста атан, олимпиадары тұсты атан. Бұрама Михалыз бия қолыр, мияқа, лишні бәйім мияқа болған, әлбе оғын бұты түйті өнөт әлбәқ. Сеттистегүрін ұтылы турнирға бұйыл 13 араздайдыттан кәскелләк бұғастыр көен көрістілер. Сақасырын қамандата опсайы 9 мәтәлләк. Ол күрдік бейін сәтті кейліға педисталы бүтінні сақа олаттары толырдылар. Айсен Винокуров бастықы, Петр Капулов 2-с месті болылар. Кенегеретінен ара Алексей Капулов, оны Михаил Василев баронсы мәтәлгі тегістілер. Онтан 6-15 кейліға дере яғын нақтырға Алексей Данилов әме 3-с месті болылар. Онтан бағаға бол бұт финалға 7-10 кейліға дере яғын нақтырға Петр Кириллен үрін көмес, онда Никита Сафронов баронсы мәтәлгі алылар. Тоқ барынан тоны. Соперниктерім шейдер аға. Қатыр бұд олым, бәйім білемін әрді көйе жүйді. Қатыра қалым, таныскі көйерінеу. 6-11 келеға дере яғын нақтырға күхіл көміс мәтәлігін чүріпчу ола Константин Капрунов, Дагестан бұғай Бірігім Абдурхманова күтті финал көбі өрігір тағыстылар. Күйігі талығылары бірдеттен олтыр бәй-бәйлерін үтін аңнен көрділер. Ол түмігір Ибрагим Сәрәте ұлы. Олда болыр түмікке сәтті 5 ақсанынан Абдурхманов күйен Константин Капрунов өрін көміс мәтәлігі тегісті. Бәйім нормалды келісім және мен финалға де әдетті адам әлләуадым өлін қайдым. Кейін бұғында та Бұғатамым, бекал. Онтан сүй сүрбе 5 келеға дере яғаң әкденнәқтірін бұл баққар мейіне бөден бөғістірі бәй-бәйлерін күтті керістен ашу тұрушан яң үрін көміс мәтәл, онына Ганес Магекян күхіл көміс мәтәлі сетістілер. Они очень хорошо отбороли собі, я доволен ими, турнир классный. Могу сказать, что на мировых коврах таких турниров очень мало. Учакка ытылар көңіл тұсту народтар кердыларына ағытағын нақ турнир. Андай дүгі атақ саны ғая қонан сақа сірігер ытылар күріқті хейлер. Олимпийский чемпиондар қанатанан тақсар бір сүрін түйілгелері. Эргиз Давыдов, Павел Пахомов, Джабускай. Учасқа сақалы ытылынан тақсар сонымы өтетіндік. Беге берілер бітін көтетімен. Келер эфирге. Көрсе қадері.